noches, gente. Soy Nícer de la Sirius Crew. Estamos acá en la Plaza de la Intendencia, donde se organiza la cineescritura, batalla de freestyle todos los viernes a la noche. Hoy vamos a hacer la edición especial de las batallas escritas y paso a presentar a mi derecha a mi colega. De Juan, Sirius Crew, represento Córdoba Capital, cineescritura. Vamos a pasar a presentar a los competidores. A mi izquierda, Claudio, Sirius Crew, represent Córdoba Capital. Respeto para todos, hermano. Y a mi derecha, está Joan Simba, la fama Crew está en la casa, respeto loco. Son tres rondas de 60 a 90 segundos cada una. Vamos a proceder con el piedra, papel o tijera para ver quién empieza. Piedra, papel o tijera. Se va. Empieza, Clau. Un ruido, gente, vamos, vamos, se va. Es el tallo, qué carita barata. Siempre con su gorra, su carita de rata. Activando mi sentido, espero que no sigas resentido y después de esta batalla te vayas con el rabo entre las patas. Sos un nabo más, los huevitos se te achican como un huracán en mi flow quien te salpica. Yo no hablo de más, que sos malo y atrevido, si estallido resentido y eso es lo que te pica. Pecho helado, de eso estoy convencido. Tu pecho menos 100 grados, una sucursal de Grido. Vas a sentir lo pesado, me pedís no te convido. Los giles dejo de lado con su orgullo destruido. Camino sin que me ilumines, no como vos, zorra. Mis ángeles te persiguen y no es posible que corras. Aunque tu flow se incline, que carita de cotorra. Mándale saludo a Godín, este que digo, ahorita la gorra. Lo mandé a comprar criollo, me trajo chipaca. Te vieron la cara de pollo, los labios de vaca. Su flow para el rollo, al tallo lo degollo, cortando su rollo. Y en el centro de su hoyo, le cae mi estaca. Mi flow con demencia, de inteligencia carece. Con los meses te crece, así se destaca. Mi flow de Miami, provocando un tsunami. El tuyo un Kobani, carteleando con un Itaca. ¡No! ¡Mami! ¡Sí! ¡Sí! Es el tallo. ¿Me vas a venir con tu cuentito infantil? Tiro mis pulán en tu cara para que no regresen. Me pregunto por qué todos al tallo lo arrancan de raíz. Si este tallo es tan falso que ni raíz se le crecen. Tiempo, gente. Contesta tallo cuando quiera. Bien fuerte ahí. En el rap demuestro tener el plus, que no se acaba cuando tengo una llave que te deje el cuello como un avestruz. La ofrenda es cara en mi ara, no penses que es una seda para sacar la cara. Mientras puedas dispara, que con mi rap son moneda, quedas de cara y te hago la cruz. Ted quiere competir conmigo en escritura, en realidad no sé lo que decís, pero te vas con discapacidad motriz por no darte cuenta que es una locura. Con mis esquiles, el que le marca el descenso a los giles. Da igual que escriba en contra tuya o que relate la bulla que harían tus huesos cayendo a miles de altura. Yao. ¿Querés que sea crudo o hable con sinceridad? Cuando en realidad todos en esta plaza saben que no careces ni del don ni la habilidad. Y mejor no la sigo. Yo no me desvío por conveniencia, sigo con los míos y con mi esencia, porque cuando sepas el significado de amigo ya no va a existir la hermandad. Mi rima a la tapa de los sesos te vuela. Flow rapea bien, pero cuando se fuma una vela. Lo sé desde que empecé, porque desde que comencé, en el 80% de tus acotes criticabas al CFC y tenés una foto con Francachela. ¿En serio querés rapear? El típico guacho PC que sale a la realidad y piensa que todos juegan para el mismo lugar. ¿Para qué te enojas si al final me da la razón cuando las rimas te las escribís en el celular? Yo, vamos, segunda vuelta, empieza Clau. Yo, es el tallo, mucho berretín pero poco la cota. Mis acotes para tu deficiencia mental son una amenaza. El pibe la cartelea y dice que yo fumo mota. Si la única mota que conoce es la marca el inodoro de su casa. Él no tiene inodoro, él caga parado. Tiene carita de Isidoro, encima se siente zarpado. Yo me esquilo, transformo, yo te dejo caducado. Gile, como vos lo devoro, lo dejo tirado a un costado.
Es el tallo al que nadie lo ayudaba. Ese mismo tallo del que siempre es un violado. Pero la gente cambia de la noche a la mañana. Dinos si son tres pajas que tienen el resultado. ¡Ey! No hablemos de tus relaciones con Dino, que de eso yo no miento. Caminaban juntitos de la mano por el parque Sarmiento. Tallo no se aguantó la gana, le dijo, pelá la banana, que si no me tiento. Lástima que Dino te vio la cara de boludo, se fue corriendo y te dejó en el intento. Forma de ser un MC certero, a diferencia de tu nivel que es muy poco certero. Me venís a bardear con esa carita de camionero, pero espero que nadie no se ponga una pollera, si no Tallo se cola una tanga entera. ¡No! Y con una entera se va hasta Brasil revolviendo la cartera, llega y con la cola le cintura a los brasileros. Te fuiste a Brasil, aprendiste lo que era un brazuca. Te agarraron los negros, te fumaron como tuca. Mientras Tallo corría en pelotas en ojotas por la playa queriendo ver de los negros, me hacía acordar a Garu queriendo escapar de Puca. No respeta nada. Te gana y sin mira con una scout. No respeta nadie en mi club, solamente Leguán. Eso dice todo de tu persona, que sos una zorra que desata la cotorra y sacate esa gorra que te queda más virgen que riñonera y scout. ¡No! ¡No! Lo repito, sin mira y con scout. Vas a ver cómo tu deficiencia mental frente a mí se derrumba. Ya que el pibe es director de los Boy Scouts, espero que te enseñen a trepar los 20 metros de abajo de la tierra donde va a quedar tu tumba. Por lo previsto, con rima vuelo al espacio. Yo nunca insisto, separo palabras con el espacio. Tallo dice, Boy Scout mi visto, tengo olor a queso rancio, vas a gritar, estoy listo. Y ahí es cuando Clau te penetra despacio. El pibe llega a la plaza y lo saludo. Pero ahora veo que tiene carecita de gil. El pibe anda viendo mi fotito de perfil. Yo vi la tuya, el único que vi es una cara de boludo. Dale, bueno. ¡Aplausos! ¡Bravo! ¡Bravo! Esa fue la segunda vuelta de Clau, responde Tallo. ¡Vamos! No cualquier herida sana. Recordá que los peores miedos no están bajo tu cama. Yo tengo un hombro donde llorar, un oído en el que confiar, personas con quien me río sin parar, personas que me ayudan a progresar, porque a diferencia de vos sé que al mal tiempo mala fama. ¿Qué querés acá, rapero de diccionario? Si ganarte a vos es más fácil que resolver los laberintos del diario. Necesitar asistencia médica, patética. Yo no me oculto, no te me hagas el culto, que tus técnicas son un insulto al silabario. Esa cara de extracto de atún en taza. Mato es común en esta plaza. El aparato se zoom con los ojos y se crea amenaza, pero es un pato de los Looney Tunes en mi temporada de caza. No, como dijo Homero, el único libre de pecado es el que escribió la Biblia. Yo no voy a hablar de tu falta de valores porque en eso falló desde un principio tu familia. Mujerzuela, no te me hagas la asesina, que acaso la muela y yo la silocaína. Entras en sueño profundo, fuera de este mundo, y mi raza extraterrestre actúa como somnofilia. Si le llego a hablar del cementerio de Duca, flaya que son cosas perversas. Querer ser grande de un día para el otro te puede funcionar a la inversa. Como mear adentro de un charco y perdés el equilibrio sin un libro, Der Hules tuvo que aprender a usar su fuerza. Tiempo. Un aplauso. Vamos con la tercera vuelta. Larga, Clau. Tengo la respuesta, también la oración. Te tengo una propuesta en esta ocasión. Contengo mis letras y mi evolución. Yo derrapo una orquesta, una decepción. Vos ya fracasaste, vos siempre le erraste, vos nunca la acostaste, solo sos bocón. Vos siempre le erraste, nunca la mandaste, vos siempre le erraste. No queda otra opción. Es el Tallo, se hace llamar Tallo. Lo parto en la plaza. Se puso el nombre cuando la madre estaba enojada, lo cagó chirlazo y lo mandó a cortar los yuyos en el jardín de su casa. Te gano, gusano, esa es la verdad. Se noté, llamo hermano, lo digo con claridad. Es una doncella que solo se hace la estrella y es solo otro kill que se estrella frente a esta realidad. ¿Qué decirte, papá? Mis métricas a vos siempre te encarecen. Quisiste contra mí, pero no te voy a decir más nada. Si total, de mi orgullo, de esta gilada se fortalece. Mi Hiku siempre va, a vos te va a matar, porque siempre es la cota, y este ni se lo merece. ¿Cuántas veces me tocó mirar a giles como este, representando el sur y oeste? No voy a hacer ni que te moleste. ¿Qué decirte más a vos? No tengo más decir que nada. Tengo la rima improvisada, y vos muy precoz.
Mi rima ya te pasó porque siempre entrelazó y este se quedó. Te miro a través de tres cuadras. A ver si lo entendiste, pero vos quedaste como un aprendiz queriendo tu escuela con una escuadra. Yo no entiendo qué quisiste hacerlo si solo no aprendiste y contra mí en tu pecho una yarda. A ver si lo entendiste, voy a hacer que perdés porque no tenés fluidez. Soy como un CC que siempre lo hace bien y voy a hacer que hoy tu culo frente al club arda. A ver si lo entendiste, a ver si te quedó guardada adentro de tu cajón, bien penetrada. Porque quisiste hacerlo, quisiste componerlo, pero contra mí sos una zorra regalada. ¡Shit! ¡Tiempo, gente! Vamos a la última vuelta de tato ahí. Tellao, mi rap no es en joda. Vos seguís buscando amparo, que yo me quedo con mis amigos raros, que ellos sí están en todas. Y capaz que la flayaste, cuando el viernes pasado se fundió todo con los tuyos y vos por un chamullo ni saltaste. ¿Qué pasó, guachín, te cagaste? Seguí contando con los dedos esos amiguitos que por estar con una mina a la hora de los hechos le fallaste. Y no voy a dar nombres, hombres, no te asombres, ni se remuerda que sus rimas cerdas no concuerdan ni usando miles de pronombres. Ok, vos rapeás pero no decís nada. Y si no la cazás es porque derrapás y solo te basás en bizarreadas. Le falta un repaso al cuaderno. Este es como un boxeador campeón, pero le faltan los brazos, es un coloso tierno. Tu conocimiento es escaso para entrar al infierno, por eso te ves condenado al fracaso eterno. Yao. Tu progreso no se nota. Loca, anda a jugar al juego de la oca, que mi rap te sofoca cuando las coloca. Vos lo viste, si tu rap es un chiste, y encima dan la misma gracia que los chicles, bazooka. ¡Aplausos! Estas fueron las batallas escritas por Orgullo Criollo, Clow, al revés, Clow, Tallo. ¡Aplausos, gente! ¡Aplausos!